Oh, mandithabathe eli thuba ke Molweni bethunana, mandingene kulo mxholo kaBawudikela. Ndizive ndikhuthazeka xa ndimamela le video yakhe. Yenye yee-topics nam kudala ndibuzwa ngabantu. Ngumbuzo okudala uhleli. Into kunayo ke ndizofumana i-motivation ngokuthi kube khona umntu ongenayo kule topic. Ithini into yomntana wentombi oyindodana phakathi kwekhaya bengekho abanye oonyana? Ikhaya liyakwazi mos, ikhaya kweli xesha siphila kulo, ndicela uthoba ivolume. Iyakwazi ukuthi kanti makhulu khathoba ivolume. Iyakwazi ukuthi kanti apha ekhaya ndim intombi ekhoyo, abantakwethu babhubha, oomalume babantwana bam. Uyayiva ke ngoku? Mhlawumbi sishiyeke siziintombi. Zikhona iimeko ezinjalo kumakhaya ngamakhaya. Uyayiva ke ngoku? Nithetha uba ke ngoku sileli khaya ngoba ngelishwa akusafani nakudala apho umzekelo mna ndikhula ndizalwa mna ndisazi into yoba utata wam uyintlabi, uyasetyenziswa ezintlabi ngamakhaya, zizindlu ngezindlu zamakhonjwa. Kuthiwa ke kwakunjalo nakutatomkhulu, utata katata wam. But ngelishwa kwilixa esiphila kulo ngoku neencuku zeefemeli zethu, ufumanisa into yokuba ngoku indlu nendlu ifuna uba nentlabi yayo. Ingayiyo nendlu nendlu, ufumanisa into yoba le nto ithethwa nguBawudikela, siyakwazi uba siduko sinye kodwa siphinde singafani ngesiko. Zizinto ezenzekayo ezo. Ndiza kwenzela umzekelo mna noThokude phaya ekhaya. Njengoba ndingumkhonjwa, mna ndinguZizi, uDlamini, uMangxama, uThaka, uNcukatha, uWulana, ndingumkhonjwa. Kuthiwa ke sijekula ke ngabanye kwezi zindlu zamakhonjwa, nakuba sishwama sonke. Uyayiva ke ngoku? Kodwa kukhona ngelinye ixesha ufumanisa into yoba kukhona apho isiko lohluka khona. Mna ndikwindlu kaBhovula, ukhona umkhonjwa onguMagengelelo, ukhona umkhonjwa onguNcaphayi, ukhona umkhonjwa ongumJila, ukhona umkhonjwa onguTokhwe, ukhona umkhonjwa onguNqolobhe, ukhona umkhonjwa onguBhunyula, njalo njalo. Uyayiva? Sibanye uba unoqwalasela, kodwa kuhamba kuhambe kubekho apho sohluka khona. Mandenze umzekelo. Phaa ekhaya imbeleko yenziwa ngegusha, amanye amakhonjwa imbeleko bayenza ngebhokhwe. Nathi ekhaya siyaphila sinqwakuzi ngenxa yento yoba yethu imbeleko sikhutshwe endlini ngegusha. Nabo abanqwakuzi, iyabalungela olwaa hlobo benza ngalo, bashiywe ngooyise babo kusenziwa ngolwaa hlobo, nathi sishiywe ngabethu ootata kusenziwa ngolu hlobo. Ze kuthi kanti kwakukho isizathu soba ze kube njalo. Uyayiva ke ngoku? Ithi ke ngoku wena ngokuthi ungathembi igazi eli lakho, nihambe niyofuna omnye umkhonjwa. Uyayiva? Kuba kaloku nithi abantwana beentombi abakwazi uhlaba. Uyayiva ke ngoku? Nifuna umkhonjwa wumbi, nishiye lo mkhonjwa unegazi lalapha, niyofuna omnye umkhonjwa into yoba makanihlabele. Kanti uzanihlabela anenzela isiko elingafaniyo neli loyisemkhulu benu. Kubekho ngoku umnombo niyawulahla mpela. Anisazi nesizathu sokuba kwakutheni kuleya kokweni indlu zekwenziwe ngolu hlobo. Yonke into inesizathu sayo. Asizukuyijika ke abantu babeyisekile babe nesizathu. Ndizama ukuthi umntana entombi uyakwazi uhlaba xana ngaba engekho omnye umntu oselungelweni lokuhlaba. Asinawude noko sigcwale emathafa sikhangela intlabi bekhona oonyana beentombi zalapha. Ngoba kaloku njengoba esitsho uBawudikela, umntana entombi, intombi ingazalela ekhaya, izalela uyise wayo nonina wayo. Laa mntana uthi mama kumama wakhe, athi tata kutata wakhe, akathi makhulu, akathi tamkhulu. Intsha leyo iza nempucuko. Uba umntana entombi athi tamkhulu, athi makhulu. Umntana entombi uthi sisi kumamakhe, thina ngokwethu ukwazi. Laa mntana
ngokayise mkhulu kude kuthiwe ngumntwana woomalume. Uyayiva? Oomalume banoxanduva kulo mntwana. Isiko lakhe lixhomekeke ezandleni zoomalume bakhe yaye alikho elinye isiko anebango lalo ngaphandle kwelalapha ekhaya. And oyena mntu uzawulazi akhule lazi isiko lalapha ikwangulo mntana le ntombi. Umntu aphaa phesheya akhange alibone isiko lalapha ekhaya. Uzawufuna uza nelapha kokwabo azolenza apha ekhaya sibe sijika izinto ke ngoku. Makangadeleki umntana entombi kokwabo. Ewe, andithi umntu makuthathwe umntana entombi abekwe as inhlabi ekhona, ngoba kaloku siyoshiyana ngozalo. Uzalo yinto apha edaliweyo. Umzekelo, zikhona iinkosi. Thina abanye kufuneka samkele into yoba asizonkosi, asinalo igazi lobukhosi, asizalwa bukhosini. Uyeva? Abantu abantwana begazi bayaziwa, siyamkele loo nto leyo. Zikhona iinkulu. Xa ungeyonkulu uyazamkela into yoba andiyonkulu. Uyeva? Bakhona oomafungwashe. Xa ungengomafungwashe uyazamkela into yoba andingomafungwashe. Nomntana entombi ke uyayazi indawo yakhe. Kokwabo uyayazi into yoba xa ekhona unyana kamalume yaye ephilile sezingqondweni ephelele, abazubangisana ngomkhonto. Umkhonto uwelela kumntwana entombi awungabikho unyana wendodana yalapha. Kodwa noko asinawude sidinge ekhona umntwana ozelelwe apha ekhaya. Sidinga umntu ohlaba. Kanti sithi ngowaphi yena lo? Ifani ngathi kaloku siyabalahla sithi abanandawo bona. Kanti indawo yabo ikhona ilapha. Ngeba ke ndizama uvumelana noba uDikela into yoba bethunani, intsha le nto yoba abantwana beentombi babe ngodingayo ngoku bangabi nandawo. Ikhona indawo yabo. And ke ngoku ubunokuqwalasela oyena mntu mnintsi ngumntana entombi ngaphezu komntwana omtshato. Umtshato awusaxhaphakanga. Eyona nto seyixhaphakile ngabantwana abazelelwe ekhaya. Ithi loo nto leyo amakhaya amanintsi ngoku oonyana bakhoyo ngaba baze neentombi, basinothetha into zenyani. Sithi mabathini ke ngoku bona? Mabaye phi? Xa sizawushiya bona apha sihambe siyofuna omnye umkhonjwa kwenye indlu, sishiya amakhonjwa, ngoba laa mntana sithi mkhonjwa kuye. Uyayiva? Ngeba ndithi bethunani, asizujika izinto. Ezi zinto sifike zikhona yimithetho ebekwe ngoobawo omkhulu ngookhokho. Kuthi isiko lidala linenkqayi kude kuthiwe futhi meseyingengumntana entombi, ungumntwana omtshatshato. Ufike kulo mamakho inkomo ayikhali kuthiwe mnikani umtshana ahlabe. Umntwana ozalwa intombi yintoni ngathi yayiva intoni ngathi intombi, kodwa lo mntu ebechophe esibelekweni salapha sesalapha esi sibeleko. Eyoba ingatshati le ntombi bethune nayo ithetha into yoba ngoku hayibo aside sitshate sonke. Banqabile abayeni bethuna nabantwana ngoku bazalelwe emakhaya. And ke ngoku wow, bolukela emakhaya babe ngamadoda apha kulo mzi. Kuzawuthiwani ke ngoku Camagwini? Bendisithi mandingqinele nankutata ethetha iinyaniso zodwa bethunani. Isibe ngathi sithethelela oonyana bethu. Uyayiva? Kanti hayi, kwashiwa babelungiselelwe ngooyisomkhulu babo into yoba kwakusaziwa into yoba nizawubanqangisa nibalwise. Kwashiwa kulungisiwe kondlaliwe umthetho. Awuzujikwa sithi ke Camagwini, makube chosi kubele Camagu.